pulseira dele. Vou lá de ponta. Zaidi mstamtumia kwa nojini. Zaka chame kanonyar karkamnul kopkopeno bajana nila karakon batiano. Zande klisi upefa isti. Fa jana lela tiu zengi lela malandy. Izy lava mba coiffe voice kaza hoenta izy au moins par semaine izy mandeha coiffeur. Izy vaky bobo gosta raha fidèle. Agora, cara, ainda não vou deixar de Su. Agora tinha água. C'è nada nessa E eu disse pai. pensando? X praticamente. Giria na gente. Sbagliasse, sbagliasse. Oh, beh. Tsy mety ka magnano karaha io raha tsara fataonao eto hoe volagna aminakany iny problemenao Diz problema de mavandy etanao hoe raha tsara fataonao io hoe atsika io koragna tsara tsisy inino anao zao ndraiky karaha nanjany nantoko ino ma problemenao aza mankaraha io drako mamparary fonakany eky mety anao mankaraha io. Allô? Za fampiasagna ty.
प्रोग्राममध्ये रिप्लेला लावला. आपण प्रोग्राम स्पेशल आहे. Non mentira, non sul panciamo, non mentira. Nós vamos para a descarifa com o Senzuna dessa sala. Eu não fui já, tio. Alô, Fatima, menina. Mas a mãe vai ir. Fiz pichado. Lá onde está. Fidel? Fidel? Besa, besa.
Merci. Merci. Merci kaman. Ay ba na pala? Nem falana, não balatina. Asala. Harik po na ano ko. Ano at matenda kanya sa live na karaibe. Ano to kana kay? Chipagino na ko. Ha? Chipagino na. Ano balatina? Asala. Balatsia, balatsia. Kayo tsaka magate lera tsaka fudi at tsaka merkam bukam bagay. Ha? Okay, bas. Kaya ko ma weekend ako. Yung programa weekend. Ni soma tsaka go fa weekend. Azafady koa zany tegna anaty kalalagna andeha ody. Nanino bano? Za zay fany lelo na kamarary. Marare. Marare nini? Tsy haiko hoe za fany. Zay amiagna ody sa? Za andeha ody fô sy tsy haiko. Amiagna frais taxi andeha l'hôpital. Andeha ody fô. L'hôpital. Por ike za andeha basy edy. Ja. Andeha matoa lava. Zagnahary nagnino za nataony karaha ty? Ela jiaby igny izy tiako. Keka kamaradiko draiky tiany. Sarà i fideli. Alô, praticamente. Eu tô mandando pra ele. Que chave? Dame essa aí. Para kita sadar memperhatikan. Sekarang kita mau membawa. Quero confeitar.
Oui, Sonia. Aia manao fidèle. Andeha ia? Ok, basta e. Fidèle não mandeia. Isso, allora facciamo il linguaggio che ci fanno. Yes, io facciamo noi zero. Zapachong na sintinga. Allora ci capiamo come. Yes, io. Ci capiamo tanciare dentro ci Yes, io. Yes, io. Yes, io. Bisnino. Anaro karibu kwa chakula. Mana tsara. Kabarna. Apa tsara magtalaw. Narumbela ko sarek wezande za sarek. La chega. Não tem não como Ibu cara sana macam ni biasa. lógico. Macam ni biasa tu bazar dan tu ni. Isso que você fala rasa lah. Lógico. Lógico. Ni maratona routier. Rai tahu pernah tangan cik. Kerana ini foto dirasa. Alors, dès que tu tiens ici, hein? Cik, bisa aku semua. Jesu bakal nak mau pesan di luar tu. Jesu boleh itu, zaman itu berapa orang non biang lah. Jesu boleh itu. Ini lebih je kau macam cucu ni di dalam. Alors, dès que tu tiens ici, hein? Ça caracole. Ingue, imistraci normal, cum na Rusia, sa caracole. Cik aku. Hã? Cik aku za fac umas casas de arranjamento no Japão. Sim. Que aí não é para dizer. Cik aku. Só não vou mais. Só não vou mais. Ano onde é que tu tiens ici, que hoje? Pode ser. Zam ești când arunde que ano tiens ici. Ce mare? Cik aku bakal mau. Zafa. Fazer com diranzinho, sim, uma camisa. Diranzinho, sketch típico. Só não como mais ir a tocar nem ela nem. Tiava com caize. C'est possible. C'est possible nanini. Anarorezi mange va sembla blanche avec lui, hein? Que foi c'est possible, sim, boa. Que ainda me tem antu dia na ruta timari. Ano não tá nego. Ni me tem antu dia na ruta ti. Dia na ruta racha de vida esfarus.
Inona zany tena tiako tatazay? Androatako mandro fo baka. Vedanao. Ino probleminareo ty? Ino probleminareo ndraiky fidèle manio? Tsisy. Anao dako tena misy problème hoe tsy hitako problème nareo. Sûr anao fa tsisy problème nareo re? Tsisy. À chaque fois za mahita anareo koa karaha hafahafa hoe Tsisy problème aminareo. fidèle Vedanao. Nino problème nareo ndraiky Sonia? Problema. Masoniaka karaha iny. Tivolagna izy mivola. Tsy tivolagna izy. Za koa mahita anareo karaha misy raha tsy normal tsy haiko. Tsy apa. Karaha iny fona ataony tataty za fo malany. Tsy ampielany. Tsy ampielany. Raha izy zegny. Azafady anareo samy miaraka. Azongo Bogbog karaha ny fidèle. Zay tsara miaraka anao mitsangana. Zay tsy miaraka. Zay marapitomagna anao. Tianao maziny? Ha? Deja tapitiko. Ni marapitiavanao ziny. Izy tia fo Gardien be karaha iny drako. Ataoko nino ba izy? Zay fiaragnanay zegny entre mpiara-miasa fo. ke iny fomba sy raha tsy atiavan'izany anao koa tsy miaraka. Zako nao lagaga aminao hatsarana anao jour io drao. Tsy olo ratsy anao i gardien be iny fo tianao drao. Izy baka tiako tsy haiko atoko. Ino marantegna tiavanao zy karaha manano mafarany be mitsika ao sa Fitiavana koa tsy zegny izy tiako fo na gardien zegny. probleminao raiky zegny tiava feky base tsara eky anao io tsy tokony Kenareo tsy miaraka marina. zay tsy miaraka zaho fa mpiara-miasa tsika tô dia raiky anao fa tsy miaraka aminay tsy haiko ino agnatiny foro zay miaraka fa mpiarana agnatiny jerinao zay zay tsy mitovy fiaragnanay zegny entre mpiara-miasa fa mpiarana agnatiny jerinao zay miaraka Miaraka aminazy. courage anao Nareo tonga ilako dia reky sanandro tsy haiko amin'izay. ke zay dia raiky koa zay mpiara-miasa anao koa tiaraka aminay anao raha mety miaraka aminay anao teo karaha mangalaza za koa migaga anao tafaravara fa tsy mangalaza mandeha miasa Anao koa karaha nivola fa anao tia olo karaha fidèle iny tamin'ny fa regninao piasana. karaha fidèle fa tsy fidèle tsy olo tsara voatery izy zaraiky olo malandy izy zaraiky olo misy vatagna amin'ny tanàna aty fa karaha izy ny tiako fa tsy izy karaha zegny fa za tsy mivoa aminao hoe izy tiako anao courage anao fa za miloko aminaka am'zay fa zay tsy miaraka Afandeda. zegny edy andeha maly fidèle fo dianao aminaka aty mafy aminao fitiavagna lehilahy
agnatin'ny kaheko anarony any zegny tsy nino ndraiky fa entraintsika telo fa toy zegny za mahita anareo tato ato zegny misy fifoany be zay aminaka fidèle karaha miôvaôva karaha zegny anao tsy haiko feky zafady sara ka za nanafaza. Oui chérie. Ah déjà. Ok. Décision tania service fara. Bon, azafady mialatsigny aminareo fa tsy vita zegny raha ataontsika niany fa za misy dia urgent be zay andeha western ke amin'ny magnaraka atsika mikoragna d'accord. Azafady aminareo e. Tsy za milefa anareo ndraiky fa raiky ty zegny important amin'ny raha jiaby. Za andeha western fa Ok, basta magnaraka. Ok. Sonia, nino koa mba nataonao aminakany? Za andeha koragna aminao. Nino? Koragna nino? Ha? Andeha koragna aminao ke. Koragna nino vilao? Tsy hitanao malaja amin'andalo tagny igny. Oh, dianao ty ma aminaka ty tegna droadro za sa koa tegna droadro za dianao? Anao mpodiana mo. Za tianao baka. Sonia, atsama tsy fona be koragna to. Ha? Za tsy fitiavagna anao. Tsy mazava aminao mazy? Ndre izy tsy tianao ke. Izy misy batisianao ma chéri tamin'ny téléphone tagny mbala nino koa raha esanao aloha aminazy agny. Anao tiako baka. Anao tsy tiako. Anao tiako. Anao tsy tiako, za tsisy fitiavagna anao. Anao mio tsy tiany ndre anao nakarakaratry tagny gardien. Ke za gardien zay ke nino koa tadiavanao za gardien? Ha? Nino koa tadiavanao za? Oh, anao zao mitoma io e? Ha? Antragno anakiraha tsisy faty tsisy nino? Nino raha mitomagnanao antragno? Tsy regninao ziny? Ha? Ah, azalahy, anao ka tsy mariny volagna. Ha? Tsy azonao koragna nataoko tantany tany iny. Rehetra fa ela koa tsika mpanano koragna zay. Donc fa mazava aminao zegny aloha amindray anao mandeha. Atsy andeha. Anao tsy andeha? Vao anao midoko io basa anao koa tsy andeha. Za andeha. Fidèle! Anao karaha tsy boaka. Anao tsy andeha. Anao tsy andeha. Za araka anao. Niala anao ka faramarina ty baka. Fidèle! Ino raha anao tragno nakao? Ah, fidèle!
Tsy mazava aminao mambola miala zany Anao tadiako. Tsy miala. Lasa. Anao taoko tsy mahazo courant io rehetra bakany za renao jusque aty zany. Ino ka raha tsy hatiavanao zany? Azana, mipiro loatra manko tsy possible Sonia. Atsika roy tsy possible hiara. Renao zay. Tiako aby ka ino raha tsy hatiavanao Anao za? sady fanontaniana. Fa mazava aminao zay mipira zavegna loatra. Ha? Tsy misy fa tsy possible. Anao fa Tanao. Karaha ty. Tanao. Mbanao motaky. Marisy mbala courant. Renao zay. Ha? Raha tsy misy raha mety aminakazy anakahy jiaby na mivoriky be. Renao zay. Yawa za mare. Oui chérie. Anao tiako baka. Anao tsy tiako. Anao tiako. Julie! Julie! Miss Nino! Sakina taminaka! Anao mandeha miaka fidaka anao magnano conseil za vanty pour jiaby nivolagninao igny. Anao viako tsy manjary, anao mila fa manambady tsy magnaja tegna. Oui. Naïm pas non. Naïm pas non, Jaco.
Aduh canggano non sei cikkam kubani. Ano man na yini? Ano ba chini zafu jaku? Chinam pisquano. Sira não faz esse problema, não. Acha que faz a mãe que na rua, cara. Bom, para ter que economizar, bem, tinha um problema entre a chiquetela. Merci.
Ka zegny raha io. Za zay tia ino tegna probleminareo. Zegny raha tiako kahiagnanareo tam'zigny fa za io zegny misy dia important be zegny nanjary tsy vita koragnatsika ke. Za zay tia regny miambavanao zegny. Za mitandregna anao. Tanao Julie, probleminao boka anao misy raha sidikinao za. Tsy haiko raha tsy agnambaranao za fa anao tia za. Ary za karaha zegny koa ni farety fa ela. Aya, sarotra aminakahy fo zegny tanky za minasanakahy io. Sarotra aminakahy. Afanao zegny izy io anao karaha koragnanao karaha magnaty tsy haiko. Aleo fo zegny izy rehefa namontany koa aleo izy teky lanko aminao. Anao koa namontany mikasiky Sonia zegny. Fa ianao Sonia io fa karakara ino fotoana. Sanany iny dérange za. Ya. Koa entre zero Sonia zegny tsisy nino. Ya, tsara hoe anao raha zegny tsisy nino entre zero Sonia. Juste mpiara-miasa fo. Ya, fa anao tiako. Ary za mahita raha zegny koa. Anao tia za koa. Abako Julie asanakahy zegny. Ya, mare velona asanakahy io fa fitiavagna anakahy aminao mafy. Ya. Merci. Boka entre Sozé ndraiky Sonia zegny tsisy nino entre zegny. Nako mazava aminake ambesambesa antsendrika anao. Koragnanakahy tsy vita taragnesa antsendrika anao. Ya, za amitsika ampiasagna raiky koa bilanko za tsisy tiako ikotra anao. Koa tsisy dirana amina sanakahy zegny marigna sanakahy io ratsy fa fitiavagna anakahy tsara. Koa maventy koa aminao. Azonao zegny? Marigna antsika io migiaka. Fa zay tsy koragna toka koragna anakahy zegny. Ya, koragna marigna. Ya. Fa za koa nabesy raha nampalahelo za. Ya. Anjary eky zegny taminao tagny. Anao nahazo telefôny tsy haiko baka taia, tsy haiko baka taia. Dia aloha anakahy mila vaky tsy haiko ni rasamboriko. Hazana olo tiako ty. Za anao koa tia za. Anao ndraiky mahazo telefôny aloha chérie. Ha. Narary foana ka tam'zigny. Regnanao telefôny igny. Oh chérie. Oh tsy haiko nino. Ha. Azonao ndraiky raha volako aminao. Ya, azoko. Azo ma chérie-nao azo. Ke zay boka raha volako aminao. Atsika roe efa tsy possible. Ha? Atsika roe tsy possible hiaraka. Fa Nagnino eky? za boka fa misy olona akagny agny. Sonia itiava fo izy. Fa izy koa mankatia anao mare aovy jiaby. Tsy possible Julie, tsy possible zay ndraiky Sonia zegny hiaraka tsy possible. Ke karakory fo to. Anao tian'izy ndraiky nitomany taminakahy tao. Atsika roe koa mifarahiane. Oraka anao ndraiky tiako maly. Fa zava boka za. Zava boka za. Anao tiako maly. Fa ny fomba tiavako anao zegny entre atsika samy miasa ao. Anareo samy tiako fa za zay tsy miconsidère hoe atsika hiaraka. Fôtony zegny za fa misy olo iarako agny.
Fa itiava izy fa anao tiany. Anao tiany. Tegna izy nitomany taminakato. Possible Julie, tsy possible zegny. Tsy possible zay électionné azy igny araka, tsy possible. Anao tiako. Koa karaha zegny basy. Ambesana raha miseko aby magnamiana viavy karaha za koa misy olo fotovo za olo job koa maromaro olo mitovy. Marady misy tsy Possible. Tsy possible. Mazava. Ino ma raha mazava? Lafa aminakahy ino? Nino bazo? Ino bazo drako?